Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьявов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӳре-шара тӗлӗшпе ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса пайта илнӗшӗн пӗлтӗр 21 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Деклараци пама вӑхӑт, ун йӗркипе уҫӑ алӑксен кунӗнче паллаштараҫҫӗ. Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ Максимов-Кошкинский ячӗллӗ халӑх театрӗн режиссерӗсемпе артисчӗсемшӗн уяв ӗнерех пуҫланнӑ. Вӗсем пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хушшинче коррупципе мӗнле кӗрешнине паян правительство ҫуртӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кунта коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑ, тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама тата таварсем туянма саккассем вырнаҫтарнӑ чухне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫсене туса пӗтермесӗрех укҫа куҫарса панине пытарни те коррупциллӗ ӗҫ шутланать. Прокуратура пурӗ 3300 хутчен йӗркене пӑснине палӑртнӑ, суда 145 тавӑҫ тӑратнӑ, 21 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, пин ытла ҫынна явап тыттарнӑ. Кун пек тӗслӗхсем сахалрах пулччӑр тесен саккуна та улшӑнусем кӗртме тивет. Ӗҫри вырӑнпа усӑ курса пайталлӑ пулас текен чиновниксемпе пуҫлӑхсене йӗркерен иртме май ан пултӑр. Кӑҫал Раҫҫей Патшалӑх Думинче ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен Чӑваш Ен кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен пуянлӑхне сӑнлакан курав та йӗркелеме палӑртнӑ. Ун пирки республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлаҫҫӗ Чӑваш Ен кунӗсем Федераци Пухӑвӗн Патшалӑх Думинче. Унта хутшӑнакансем куравра чӑваш халӑх культурипе, историйӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Экспозицие йӗркелес енӗпе Чӑваш Республикин культура министерстви яваплӑ. Вӗсен кӑҫалхи стендсене ытти чухнехинчен пуянрах тӑвас тӗллевлине пӗлтерчӗҫ. Иван Моторин премьер-министр сценарине ҫитес вӑхӑтра хатӗрлемелле терӗ. Патшалӑх Думипе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех волейбол, футбол матчӗсем ирттерме те палӑртнӑ. Юлашки хут федераци пухӑвӗнче Чӑваш Ен кунӗсем 2013-мӗш ҫулта иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулчӗ. Вырӑнти депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе, предпринимательсемпе тӗл пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑларнӑ юбилей медалӗсене парса хисеп турӗ. Историе упрама, ветерансене хисеплеме чӗнсе каларӗ. Пухӑннисем районти пӗлтӗрхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ, 2015-мӗш ҫул тӗллевӗсене пӑхса тухрӗҫ. Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика бюджетӗнчен Хӗрлӗ Чутай районне 200 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫак укҫа ҫул-йӗре, ача сачӗсене, фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫурт-йӗре юсама кайӗ. 2010-мӗш ҫултанпа Хӗрлӗ Чутай районӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 251 ветеранӗ пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ. Кӑҫал тепӗр 11 ветеран кил-ҫурт сертификачӗллӗ пулӗ. Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Башкиров кӑҫал кризиса хирӗҫ йышӑннӑ планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫламалли ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Ял тӑрӑхӗсен социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрӗсем ҫинчен те каласа хӑварчӗ. Чи кирли – пурлӑхпа тата ҫӗрсемпе пӗлсе туллин усӑ курмалла. Патшалӑх ял хуҫалӑхне, промышленноҫа, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма куллен ятарлӑ проектсем йышӑнать. Раҫҫее хирӗҫ йышӑннӑ санкцисем майлӑ пулнӑ ҫӗршывсенчен апат-ҫимӗҫе кӳрсе килме чарӑннӑран республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн хушма майсем уҫӑлчӗҫ. Паянхи куна илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫӗрӗсене илекен ҫынсем ытларах та ытларах пулса пыраҫҫӗ. Вӗсене эпир документсене оформить тунӑҫемӗн аренда ҫӗрсене парса пыратпӑр. Вот паян уже икӗ уйпа ӗнтӗ ман хатӗр вӑл ҫӗрӗсем. Пӗтӗмпе пӗтӗмпе 60 тулевика яхӑн ҫӗрсем илме уже хатӗр. Ну, ҫав уйсене ик уя илсессӗн ӗнтӗ ҫавӑн пек. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Павлов каланӑ тӑрӑх, малтанхи ҫулсенче районта медицина пулӑшӑвӗ парассипе, ӗҫ ветеранӗ ята илессипе, ача сачӗсем ҫӗклессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫивӗч пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ тата правительство лайӑх ӗҫленипе ку йывӑрлӑхсене татса панӑшӑн тав турӗ. Хӗрлӗ Чутай пуҫлӑхӗ Александр Степанов районта пурӑнакансен ячӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тав сӑмахӗ каларӗ. Вӑл Михаил Игнатьева ҫитес суйлав кампанийӗнче ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ ыран тата ака уйӑхӗн 24-25-мӗшӗсенче налук тӳлекенсем валли уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫав кунсенче хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе налукҫӑсем патне пыма пултараҫҫӗ. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Саккун ҫапла хистет. Енчен те пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пыма пултаратӑр. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие мӗнле тултармаллине те вӗрентӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсене компьютерпа усӑ курса интернетрах харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки ӑнлантарса парӗҫ. Мӗн тума кирлӗ-ха ҫак харпӑр хӑй кабинечӗ? Харпӑр хӑй кабинетне вӗсем кӗме пултараҫҫӗ килтен те, машин ҫинчен те, если вӗсен аллинче телефон и компьютер пулсассӑн, интернета кӗме пултарсассӑн. Вӗсем унта пӑхма пултараҫҫӗ, вӗсен парӑмсем пур-и, вӗсен налогсем тӳлемелли. Ҫынсем декларацисем сдавать тӑваҫҫӗ. Ҫавна вӗсем тӗрӗслеме пултараҫҫӗ килте ларсах компьютер умӗнчех. Хӑш тапхӑрта пырать-ха вӗсен тӗрӗслевӗ? Налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Кашни кӑмӑл тӑвакана 2015 ҫулхи деклараци кампанийӗ ҫинчен деклараци формине мӗнле тултармаллине ӑнлантарса парӗҫ. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр, калӑпӑр, уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине Чӑваш Енре пурӑнакан 4000 ытла ҫын килнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Шупашкарти керамика завочӗ 55 ҫул тултарчӗ. Завод ӗҫченӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Кунта туса кӑларакан кирпӗчпе керамика хатӗрӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те саланаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шупашкар керамика кирпӗч завочӗ 55 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ӗҫре ӑнӑҫу, пурнӑҫра телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Кунта пилӗкҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Ытларахӑшӗ техника специалисчӗсем тата инженерсем. Владимир Григорьев акӑ 25 ҫул тӑрӑшать кунта. Коллектив питӗ туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлетпӗр. Ӗҫ мӗн укҫине те вӑхӑтрах парса пыраҫ. Пурӑнмалли хваттерсем те вӑхӑтӗнче парса завод льготный хаксемпе ӗҫлеме кӑмӑллӑ питӗ. Юлташсемпе пӗрле туслӑ ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Нумаях пулмасть заводра кирпӗч пӗҫерекен ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлесе кайнӑ. Юлашки ҫулсенче продукци калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Иртнӗ эрнере ӑшӑ пулнӑран юр ирӗлсе пӗтнӗпе пӗрех. Ун айӗнчен вара хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Шупашкарти тӗрлӗ предприяти-организаци ӗҫченӗсем субботника тухма хатӗр ӗнтӗ. Лавкка-кафе ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе пуринчен малтан пуҫӑнчӗҫ. Чи малтанах юра ирӗлме пулӑшмалла. Ӑна ҫемҫетсе хӗвеллӗ вырӑна ывӑтаҫҫӗ. Унтан лавкка ҫулӗ ҫинчи пӑра катмалла. Тавар илме килекенсем шуса ан ӳкчӗр. Ҫитес кунсенче ҫанталӑк ӑшӑтсанах тротуар айккинчи ҫӳп-ҫапа пуҫтарма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем лавкка-кафе кантӑкӗсемпе стенисене те таса курасшӑн. Ҫакна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Чылайӑшӗ тулаш тирпей халӑха илӗртнине ӑнланать. Йӗркене пӑхӑнманнисене вара хула администрацийӗ штрафлать. Республикӑри коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн ӗҫне халӑх мӗнле витӗм кӳме пултарнине общество пӗрлешӗвӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Саккун тӑрӑх коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансем хӑйсем те сӑнав тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыраяҫҫӗ. Анчах та чылай чухне ҫак йӗрке пурнӑҫа кӗмест. Ҫавӑнпа та общество хастарӗсем 2012-мӗш ҫултанпа хӑйсен пӗрлешӗвне йӗркелеме пуҫланӑ. Ун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫу уйӑхӗнче хушу та кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра федераци реестрӗнче 332 общество организацийӗ. Вӗсем пурте коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗхсене тӗрӗслесе йӗркесӗрлӗхсемпе килӗшеҫҫӗ. Чӑваш Енре ун пеккисем пиллӗк. Нумаях пулмасть пӗрлехи регион центрне йӗркеленӗ. Ӑна Максим Иванов ертсе пырать. Светлана Разворотнева ӑна удостоверени пачӗ. Чӑваш Енре пурнӑҫланакан ҫурт управляющийӗ, ӑслӑ потребительсен шкулӗ проектсен, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӑн общество канашӗсен витӗмӗ курӑмлӑ терӗ вӑл. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те ҫав тӗллевсемех. Анчах та вӗсене те пулӑшакан кирлӗ. Строительство министрӗ Олег Марков нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелли, авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа общество сӑнавӗсӗр ӗҫлеме йывӑррине палӑртрӗ. Ҫынсем кашни пуса ӑҫта ӑсатнине курма, хӑйсем те ҫав ӗҫе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Паян тӗнчипех театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра профессиллӗ театрсемсӗр пуҫне халӑх ятне илнисем те ултҫӗре яхӑн. Ӗнер Яким Максимов-Кошкинский ячӗллӗ халӑх театрӗ хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кунта тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем выляҫҫӗ. Шофер та, вӗрентекен те, радиоертӳҫӗ те, ҫӗвӗҫпе сутуҫӑ та артист ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Иоаким Максимов-Кошкинский ячӗллӗ халӑх театрӗ 50 ҫул хушшинче ҫӗр-ҫӗр ҫынна пултарулӑх тӗнчине лекме, сцена ҫине тухма пулӑшнӑ. Ӑна ертсе пыраканӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Нина Панина 50 ҫул хушшинче 60 ытла спектакль лартнӑ. Ку театрта 45 ҫул ӗҫлет вӑл. Театр шӑпи драмкружокран пуҫланнӑ. Общежитире пуҫтарӑннӑ вӗсем. 1965 ҫулта вара Петӗр Хусанкай ячӗллӗ кермене уҫнӑ хыҫҫӑн кунта куҫнӑ. Ман коллективра 35 ҫын. Тата студийцем пӗр 15-ӗн пур. Ну, мӗнле каламалла, пирӗн укҫа тӳлемен театрта халӑх улшӑннисем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та студи пур пирӗн студинче пӗр 3-4 ҫул вӗренетпӗр. Юлаканнисем юлаҫҫӗ, каяканнисем каяҫҫӗ. Ҫавӑн пек ирӗкпеле. Аха. Паянхи кун пирӗн спектакльте профессиллӗ театрти пекех репертуар пысӑк ҫичӗ спектакльтен тытӑнса тӑрать. Урӑх мӗн каласа парас? Маттур ачасем, театра юратаканскерсем хӑйсен чунӗсене уҫса параҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ халӑха. Театр кунсерен аталанать. Керменте кӑна лармасть вӑл, спектакльпе республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе килет. Унсӑр пуҫне постановкӑсене тӗпе хурса пилӗк кинофильм та ӳкернӗ. Ку коллективра театр пуҫланса кайнӑранпа ҫӳрекенскерсем те, артист ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем те пур. Театрта кашни хӑйне валли мӗн кирлине тупать, чунне пуянлатать. Максимов-Кошкинский ячӗллӗ халӑх театрне лицейра вӗреннӗ чухнех вуннӑмӗш-вунпӗрмӗш классенчех ҫӳреме пуҫланӑ. Студент пулнӑ вӑхӑтра ҫӳренӗ, студент пулса пӗтернӗ хыҫҫӑн та ҫак театрта выляттӑмӑрччӗ. Чӑнах та театр мана мӗн те пулсан панӑ-и ыйту ҫине пӗр евӗрлӗ анчах хурав пама пулать. Паллах, панӑ. Мана вӑл ҫынсене лайӑхах ӑнланма та панӑ пуль ӗнтӗ. Тен, ну, театрпа туслӑ ҫын, театрпа ҫыхӑннӑ ҫын вӑл яланах чунӗпе те тасарах, вӑл вӑйлӑрах та. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян бизнес хӑвӑрт аталаннӑ вӑхӑтра корпоративлӑ ҫыхӑнупа усӑ курни тупӑшлӑ тата меллӗ. Мегафон компани хӑйӗн клиенчӗсене шанчӑклӑ сетьпе усӑ курма сӗнет. Перекет банкӗн Чӑваш Енри 50 офис ҫак оператора суйланӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер йывӑр канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Перекет банкӗ корпоратив сетьне ахаль йышӑнман. Банк филиалӗсем Шупашкарпа район центрӗсенче ҫеҫ мар, ялсенче те пур. Сӑмахран, Шуршӑлпа Юнкӑ салисенче, Кӑкшӑмпа Йӳҫпан ялӗсенче те Перекет банкӗн офисӗсене уҫнӑ. Уйрӑмсене пӗр-пӗринпе ҫирӗп ҫыхӑну тытма Мегафон компани пулӑшать. Ҫак мобильлӗ ҫыхӑну республикӑн кашни территорийӗнче лайӑх ӗҫлет. Раҫҫей Перекет банкӗ акционерсен уҫӑ обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи пурнӑҫра бизнес, уйрӑмах банк системи пысӑк технологисемпе анлӑ усӑ курать. Ҫавна май телекоммуникацисемпе ҫӳллӗ шайри пахалӑхлӑ ҫыхӑну ку ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлӗ. Банк Мегафон компанипе 2004 ҫултанпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Ун пахалӑхӗ ҫулсерен лайӑхланать. Ҫӗнӗ йышши ҫыхӑну линийӗ 900 ҫухрӑма ҫитнӗ. Телефон ҫыхӑнӑвӗ чи калӑпӑшли шутланать. Интернета та республикӑн кашни кӗтесӗнченех кӗме май пур. 60 станци хуласен тулашӗнчи территорие те шанчӑклӑ ҫыхӑнупа тата интернетпа тивӗҫтерет. Ҫакӑ пӗр организацин аякра вырнаҫнӑ офисӗсене кӗске хушӑра пӗрлехи сетьпе ҫыхӑнтарма май парать. Мегафон компанин корпоратив бизнесне аталантаракан уйрӑм ертӳҫи Наталья Нестерова ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫак сетьпе юлашки вӑхӑтра патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Мобильлӗ АТС-сервис пӗр компанире ӗҫлекенсен телефонӗсене, вӗсем тӗрлӗ вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ пулин те, пӗр сете пӗрлештерме май парать. Компани килекен шӑнкӑравсене пӗр нумай каналлӑ номер йышӑнать. Ҫакӑ клиентсемпе калаҫма тата ӗҫтешсене пӗр-пӗринпе хӑвӑрт ҫыхӑнма май парать. Клиентсем хӑвӑрт тата тӳлевсӗр шӑнкӑравлама пултарччӑр тесен вара сакӑр сакӑрҫӑр хисепсемпе пуҫланакан номер йышӑнма сӗнеҫҫӗ. Ӑна астуса юлма та ҫӑмӑлрах.